Makkeda Puang Allah Ta'ala, "La yughadiru shaghiratan wala kabiratan illa ahsaha." Iyanahe ko ipikkiriki aya'e, minnajaki, minnaja tongengngi. Makkeda maneng tu minnaja. Pak, ternyata sininna iyaro anu ipigau'e minta tongi, makkua tongi kapang saja. Semuanya dicatat. La yughadiru shaghiratan, de'gaga anu beccu, wala kabiratan, makkutoparo maraja, illa ahsaha, sangadinna icatat maneng. Jadi de'gaga terlupakan. Makanya maressa tongengngi. Ya, biasa itu maccataki makkeda, itu nama penting lah, jadi nama catat. Malah bawa kertas. Itu na penting, ya, nama raja-raja mucatat. Toh? Tapi pengadilannya Allah, de'gaga nasesa. Iya, pokokna nala maneng. Beccu togi, maraja togi, maga togi, maga togi, dicatat maneng. La yughadiru shaghiratan wala kabiratan illa ahsaha. De'gaga nu mabeccu pura ipigau, yarega nu maraja pura ipigau, sangadinna iyoki maneng. Tigi monro iyoki. Ya. Akkoni dalam buku pribadi kita masing-masing. Ya. Ya, itu namanya Puang Allah Ta'ala, "Ayahsabul insanu an yutraka suda?" Apakah manusia itu mengira nanti kalau di hari kemudian akan dibiarkan begitu saja? Maka dapat bawang itu. Sikuatna tu. Jana, purangi, deh. Semuanya pasti akan diproses. Ceddi bawang mulle tongko iye numanuwe. Ceddi bawang mulle sappo iye. Ceddi bawang mulle istilahna hapus iye. Aga na iyaro. Tobaki. Iya. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lah." Iye tottobakengngi dosana, iyarega tottobakengngi ya dosana. Kaman la dzamba lahu, pada laona narekko de nengka napigau dosa. At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu. Orang yang bertaubat dari kesalahannya bagaikan orang yang tidak punya dosa sama sekali. Ya. Kullu bani Adam khata'. Semua anak cucu Adam itu pasti ada kesalahannya. Tapi makkeda Nabitta, "Wa khairul khatta'ina at-tawwabun." Kaminang magello iya purae pigau atassalangeng iyanaritu tau tobae. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sayyidud da'ina ila Allahi ala basirah. Wal mujahidina fihi bi ihsan. Wa ba'du. Alhamdulillah, Alhamdulillah wa syukurillah. Bapak Ibu para jamaah maghrib yang insya Allah pertama kita mohonkan kepada Allah, mudah-mudahan semua amal ibadah kita diterima baik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kita juga mohonkan kepada Allah, mudah-mudahan kita masih diberi umur, diberi kesehatan, diberi kesempatan, diberi kekuatan untuk senantiasa bisa menjalani sisa-sisa hidup kita ini. Karena itu, Bapak Ibu sekalian, pengajian kita malam ini temanya atau materinya adalah terkait dengan muhasabatun nafsi. Iya melo icarita cedde iyanaritu mengenai masalah pentingnya mengintrospeksi diri. Kenapa? Karena kita sudah berada pada akhir tahun 2021 dalam pertanggalan Masehi, 29 Desember. Bettuanna desi napetta, natassulle taungnge mancaji 2022. Magana iyaro parellu iparessa-paressa, kira-kira selama 2021 ini, mappammula Januari narapi wennie, aga na kira-kira pura itaneng-taneng, aga na pura ipigau, amala-amala aga na pura ipigau sebagai pakkasiwiatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba ko ipikir-pikiriki, iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala, lewa egana nawarengngi. Begitu banyak nikmatnya Allah yang telah Allah berikan kepada kita. Gratis maneng iyaro. De'gaga diwaja. Gratis. Seandainya iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala nasuroki majai, mangatta minna jamanengngi. Aga melo ipake makkamaja? De'gaga angke wedding ipake maja iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkutoparo memeng, seandainya nasuroki Puang Allah Ta'ala bilang-bilang iyaro pammasena engkae pura nawarengngi, pasti de'to gaga mulle. De'gaga mulle bilang. Jangankan 1 tahun yang lalu, untuk hari ini saja, seandainya nasuroki Puang Allah Ta'ala bilang iyaro pammasena nawarengngi essoe, siladde'ki. Engka siagani mannappase selama mappammula tette 6 denre ele narapi makkukkue. Itu isseng bilang kede siaga. Pammase tu iyaro. Pas seandainya mannappaseki, de' yulle passui, mateki tu. Yarega massui de' yulle pesu pemeng, mate toki tu. Tana to hakeka iye, tana to tasawuf iye. Ada biasa mua na iyakia tongeng. Makkeda iyaro tauwe, ya, harapang mopa narekko naulle passui, naulle to pattamai. Iya mi nakko nulle passui, de nulle pattama paimeng, mate tu. Iyarega tama de nulle passui, mate tu. Aja moto salah paham. Ya. Anyawaki. Kita menghisap udara, lalu kita kemudian hembuskan, atau sebaliknya, kita hembuskan, lalu kita isap kembali. Kalau seandainya kita hanya menghisap dan tidak mampu lagi menghembuskan, berarti kita mati. Ya, kita hembuskan, tapi kita tidak mampu menarik kembali, kita juga mati. Jadi, coba masih maraja ini. Coba bayangkan ko sesak napas gitu. Bisa dibayangkan orang yang sesak napas. Wah, luar biasa. To sukkuru nasaba magello maneng mo bicarata mannapas. Pamase. Nasaba iyaro pamase, alhamdulillah, tapi manessa maneng mopi narapi wenni. Iyaro pamase perlu isukkuruki. Pekkogi carana isukkuruki pamasena Puang Allah Ta'ala? Makkeda ri gurutta to panritae, pertama, isukkuruki nasaba ati. Engka ritella asyukru bil qalbi. Sukkuruki nasaba atitta. Ya, irampe-rampe madecengi ri laleng atitta Puang Allah Ta'ala. Makkeda degaga mabbere sininna iya engka wapparelluang ri lalenna lino iya sangadinna Puang Allah Ta'ala maneng. Itu satu bentuk kesyukuran. Simata ipatalinga iyaro atitta sarekkuammengngi maringerrangi lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba ko talinga atie maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala, pasti matennangi pappeneddingnge. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub." Ya, bukankah dengan mengingat Allah matennangi ati? Itu satu bentuk kesyukuran terhadap nikmat yang Allah berikan. Yang kedua, engka ritella asyukru bil lisan. Sukkuruki nasaba lilata. Tena magaga maddampe-rampe madeceng. Ya, kita berzikir dengan lisan kita. Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Ya. La ilaha illallah, dan seterusnya. Itu satu bentuk kesyukuran kita dengan lisan. Ya. Yang ketiga, sukkuruki nasaba watakkaleta, asyukru bil jawarih. Pekkogi carana ipasukkuru watakkalewe lao ri Puang Allah Ta'ala, ipatunru'i ri tujunna iya engka napuji Puang Allah Ta'ala mulaliki. Aga nasurungengngi Puang Allah Ta'ala, ipatunru'i watakkaleta. Nasaba memang tu idi tauwe matojoki. Tania idi, tania Nabitta makkeda. Nengka Puang Allah Ta'ala sendiri memang makkeda itu tauwe matojoki. Ya, innal insana li rabbihi lakanud. Majeppu iyatu rupa tauwe matojo ladde'i lao ri Puanna. Iyanaro atojongenna melo ipatunru. Makana, ko engka tau naulle patunrui watakkalena lao ri Puanna, berarti to sukkuru tu. Sukkuru, alhamdulillah. Akkutoni narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda tau kaminang maupe iyanatu tau malampe sunge'na. Ya. Engka sewwa wettu ero Nabitta itanaiwi, "O surona Allah Ta'ala, nigana tau kaminang maupe, nigana tau kaminang magello?" Apa kata Nabi? "Khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Tau kaminang magello, tau kaminang maupe, iyanaritu tau malampe sunge'na na magello mato amala-amala ibadahna. Laleng mopa. Wa ayyun nasi syarruhum ya Rasulullah? Niga tosi pe tau kaminang makoja? Apa engka tau magello, engka tau makoja. Ya kan? Ya. Makkeda Nabitta tau kaminang makoja, iyanaritu tau malampe sunge'na naiyakiya de' namagello amala-amalana. Man tala umruhu wa sa'a amaluhu, malampe sunge'na naiyakiya de' namabukka amala-amalana. De'no diassakkareng makkeda memang mega tau malampe sunge'na namagello amalana, sebalikna engka to tau malampe sunge'na naiyakiya makoja. Ya. Nah, di sinilah Bapak Ibu sekalian, akkunihi magi na iyaro umuru'e mancaji amanah yang mesti kita pertanggungjawabkan nanti di hari kemudian. Jadi, itu umur nawaringi Puang Allah Ta'ala amanah. Ya. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Addil amanata ila man i'tamanak, wa la takhun man khanak." Ya. Pigau'i, laksanakanni iyaro amanae engkae nawarekko. Ya. Termasuk yang engkae nawarengngi Puang Allah Ta'ala umurutta, mesti pakkeguna ri tujunna decengnge. Saba amanah. Ya. Wala takhun man khanak. Jangan sekali-kali engkau mengkhianatinya. Ya. Sekalipun orang yang memberikan amanah itu mengkhianati kamu. Seandainya rupa tau mabbere amanah, biar dia apa terhadap kita, tetap kita menjalankan amanah itu dengan baik. Apalagi narekko Puang Allah Ta'ala, ya, tidak mungkin menzalimi seorang hamba. Sehingga kemudian itu umur yang melalui dipakkeguna ri tujunna decengnge sebagai amanah dari Allah untuk kita. Nasaba amanah, engka tanggung jawab tapakkeguna ri tujunna decengnge mesti, makanya itu umuru'e dipertanggungjawabkan. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iya matu ri esso ri munri tu ternyata umuru'na tu tauwe itanai to. Tania lennengngi bagi itanai makkeda, kuang itanai ini, kuang itanai ini, kuang itanai. Termasuk umurutta sendiri matu natanaiki Puang Allah Ta'ala makkeda tigi umur mucappuri. Iya. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yus'alu an umrihi fima afnah." Ya. Itanaiwi taccenni matu tau ri esso ri munri mengenai umuru'na tegi monro napancappu. Ya, di mana dia habiskan umur itu. Nah, iyana masalah menghabisi umur ini di mana kita gunakan lebih banyak, maka ini bawang misseng aleta. Ya. Adakah umur itu kita habiskan dalam hal-hal ketaatan? Kalau jawabannya iya, alhamdulillah. Tapi sebaliknya, adakah umur itu justru lebih banyak kita gunakan pada hal-hal yang tidak manfaat, apalagi yang tidak baik? Ko makkedaki kayakna, wah, inilah yang perlu dimuhasabah, perlui irenungi madeceng, sarekkuammengngi iyaro pura labe-labeni, naikia engka mopa sudah nawerekki Puang Allah Ta'ala, ena perlu ipagelloki. Ya, iyatu namakkeda panritata. Tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki. Iyatu tauwe narekko malampe sunge'na, duang rupa sitongeng-tongenna wedding jaji. Pertama, wedding jaji engka tau Iyarengngi sunge malampe ri Puang Allah Ta'ala, nasaba ilorong mopi tambaiwi sininna amala-amala decenna. Ya, jadi ada seorang hamba, kata ulama, itu dipanjangkan umurnya oleh Allah karena Allah masih menginginkan kalau hambanya itu menambah dan menambah dan menambah amal-amal kebajikannya. Pokoknya, gesongi lah. Kira-kira kalau bahasa Bugisnya, pokoknya betul. Ya. Pesukkuru apa? Tapi engka to tau naseng panritata, ipalampengi sitongeng-tongenna umuru'na ri Puang Allah Ta'ala. Iyalengngi umuru malampe, iyalengngi sunge malampe, nasaba Puang Allah Ta'ala nalorengngi toba. Nareng mopi kesempatan Puang Allah Ta'ala, maka palampengi sunge'mu, sarekko matobako. Iyana parellu to isseng aleta. Ya. Jangan kita hanya bangga dengan umur yang panjang itu, maka dia sukkuruka. Takko malampe mi sunge'ku, sininna iyaro rakkanengku mate maneng. Iya mani bawang tu di lalenna kampongnge, ko magello mui amala-amala berarti nalorengngi tu Puang Allah Ta'ala, tambaiwi amala-amala decetta sarekkuammengngi tambah mega. Iyami ko makkedaki calaleta mani bawang tuo. Na depa gaga pannessa, jaga Puang Allah Ta'ala nawerengngi kesempatan supaya tobaki. Na de nisseng aleta. Jadi ada orang itu dipanjangkan umurnya oleh Allah agar dia bisa membaca dirinya, mengintrospeksi dirinya, mengaca pada dirinya, sarekkuammengngi talingai, makkeda macoa na wae. Aga kutajeng, de na gaga sangadinna mate meni bawang, sebelum pole yasengnge mate, magello kapang ko toba ka madatti, alhamdulillah. Iya, maka to tu to biasa permasalahkan. Magani ko engka tau melo mani mate na toba. Magello maro, alhamdulillah, magello matu. Magello. Iya. Ko engka tau siuleng mani ternyata elona mate na toba, alhamdulillah. To sukkuru tu. Iya, to sukkuru. Tapi ko makkeda kini ka magello ibanding siba iyaro tauwe, malolo mopi na toba narapi mate toba tuttui, lebih magello iyaro pasti. Tapi ko engka tau toba mui, ya, tubu ilallahi taubatan nasuha, insya Allah, dia masih ilmu Allah Ta'ala. Iya. Selanjutnya, tomatoa malebbiki, saudara-saudara malebbiki. Ada satu hal yang paling menarik di dalam bahasa Al-Quran tentang perbuatan manusia dalam hidupnya. Aga iyaro? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha." Iyanahe ko ipikkiriki aya'e, minnajaki. Minnaja tongengngi. Makkeda maneng tu minnaja. Pak, ternyata sininna iyaro anu ipigau'e minta tongi, makkua tongi kapang saja. Semuanya dicatat. La yughadiru saghiratan, de'gaga anu beccu, wala kabiratan, makkutoparo maraja, illa ahsaha, sangadinna icatat maneng. Jadi de'gaga terlupakan. Makana maressa tongengngi. Ya, biasa ni ku maccata ki makkeda, de' to nama penting lah, jadi ana mucata. Mala bawang kertas. De' to na penting, ya nama raja-raja mucata. Toh? Tapi pengadilannya Allah, de'gaga nasesa. Iya, pokokna nala maneng. Beccu togi, maraja togi, maga togi, maga togi, dicatat maneng. La yughadiru shaghiratan wala kabiratan illa ahsaha. De'gaga nu mabeccu pura ipigau, yarega nu maraja pura ipigau, sangadinna iyoki maneng. Tigi monro iyoki. Ya. Akko di dalam buku pribadi kita masing-masing. Ya. Iyanatu namakkeda Puang Allah Ta'ala, "Ayahsabul insanu an yutraka suda?" Apakah manusia itu mengira nanti kalau di hari kemudian akan dibiarkan begitu saja? Makkeda bakko bawang itu. Sikuana tu. Jana. Purangi. De'. Semuanya pasti akan diproses. Ceddi bawang mulle tongko iye numanuae. Ceddi bawang mulle sappo iye. Ceddi bawang mulle istilahna hapus iye. Aga na iyaro. Tobaki. Iya. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lah." Iye to tobakengngi dosana, iyarega to tobakengngi ya dosana. Kaman la dzamba lahu, pada laona narekko de' nengka napigau dosa. At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu. Orang yang bertaubat dari kesalahannya bagaikan orang yang tidak punya dosa sama sekali. Ya. Kullu bani Adam khata'. Semua anak cucu Adam itu pasti ada kesalahannya. Tapi makkeda Nabitta, "Wa khairul khatta'ina at-tawwabun." Kaminang magello iya purae pigau atassalangeng iyanaritu tau tobae. Adapun yang maraja, tomatoa malebbiki, sula-sula malebbiki. Idi maneng ri lalenna iye masjid, termasuk iya mega ladde dosaku. Ngaku mani bawang. Lebih baik kita mengaku banyak dosa daripada kita mengaku tidak punya dosa. Ya, ko mengaku makkeda mega dosaku, sitinajaki memang nasaba cenniaki malaikat. Iya, ko makkeda kiya degaga dosaku, para malaikat ki kapang. Ya kan? Makanya kita bertaubat, beristighfar. Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ri lalenna tassiessoe narampe hadisnya makkeda, Nabi itu beristighfar sampai 70 kali sehari. Inni la astaghfirullah sab'ina marratan fil yaum. Majeppu iya Anas Nabitta, millau addampeng lao ri Puang Allah Ta'ala, tappeka 70 ri lalenna siesso. Engka riwayat makkeda mi'ata marrah, tappeka 100. Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ko Nabitta ka 70, mesti ase'na ro idi. Ko Nabitta ka 100, mesti ase'na ro. Aja Nabitta 70, idi 10. Aja Nabitta 100, idi 50 ba, mesti ase'na. Nasaba iyaro Nabitta to ripasalama ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Lampe-lampe ni kapang? Ritoba. Jadi, iya, baru menceramah malah ini. Ya. Jadi, ini bettuanna kita mengisi pengajian kita ini dengan muhasabatun nafs. Ya, mengintrospeksi diri. Ya, pada itangngai watakkaleta ini, alhamdulillah. Jadi, engka ri lalenna masigi, ye, bettuanna alhamdulillah, syukur maraja. Ya, ya, mudah-mudahan nawarengngi keistiqamahan Puang Allah Ta'ala. Ya. Apa makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul mar'i ila Allahi Idza amila amalan, apa habisnya? Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Ya, sigello-gellona pakkasiwiang napoji Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta, iyanaritu mannennungengnge sekalipun cedde. Penting mannennungengnge. Ya, iya mannennungengnge sappa. Iya pale pajinna rekko cappui cas e. Bettuanna innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sipaccappui. Ya. Iyaro napoji naseng Nabitta Puang Allah Ta'ala. Iya mannennungengnge. De'na magaga cedde, yang penting mannennungeng. Daripada mega na engka pettu-pettu. Aga bettuanna pettu-pettu? Ya, ya purasi de' nametta istirahat si. Baru si bantu. Ya, lisu si. Ya, cenning-cenning ati. Iyaro ibadah e boleh manfaat. Iya mannennungengnge itu binasa. Ya. Dan banyak sahabat Nabi itu begitu. Ya, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam sering dia mengatakan kepada para sahabat, makkeda iko, iyana tu iko monro makkeda ni mas, jangan tambai. Ya, engka ceddi sahabat napodangi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "Oh, surona Allah Ta'ala, saya ini, ya Rasul, ibadah sunnahku hampir bisa dikatakan tidak ada." Ya. De' umalessi beribadah sunnah. Iyaro bawang iyaro pakkasiwiang parellu, sumpajakku pasti mato jagai. Iyaro agakku sunnah, sumpajang sunnahku de' kada, nageno pikkiri yang penting pura parellunna. Makanya makkuwaro naseng, oh, surona Allah Ta'ala. Makkeda magello ni ko makkuwanitu. Yang penting aja namulesse. Ko de' mulle jamai sumpajang sunnah, sunnah-sunnah laingnge. De' namagaga, yang penting iyanatu mupajaji sumpajang parellu, jalanmu kurangi, pakmu kurangi, minanya kutu. Yang penting ko nutu iyanatu ya. Kita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ko engka to makkeda, sumpajang parelluna jaji to sunnah, sumpajang sunnahna jaji to, puasana jaji to, alhamdulillah, magello pasti. Ya. Koni monroe akkattana sebenarnya ayatna Puang Allah Ta'ala makkeda, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Sesuai dengan kemampuan, yang dimaksud adalah ibadah yang sifatnya sunnah. Atau mungkin ibadah wajib tapi dari sisi pelaksanaan. Makkeda iya, de' naulle tettongi ko massumpajang mangaribi ka, ya, tudani. Tapi ko makkeda, de' pasti ulle massumpajang. Wah, itu tidak masuk dalam kategori ayat itu, makkeda de' pasti tidak. Maka Allah Ta'ala, Allah tidak membebani manusia itu kecuali dengan kemampuannya. Jadi, apa pasti itu mampu? Wah, ini tambah ya. Yang namanya ibadah yang sifatnya wajib tidak boleh ditawar-tawar, kecuali kalau memang ada syarat-syaratnya tidak terpenuhi. Bacana sumpajang ini, ya, hampir bisa dikatakan tidak pernah jatuh hukumnya, dalam arti tidak terbebas. Ya. Jadi, tomatoa malebbi'e, silessureng malebbi'e. Tasukkuru maraja iye, nasaba nawarengngi umur Puang Allah Ta'ala. Engka haddese narampengengngi Nabitta, iye maderri iyallupai sitonget-tongenna. Malewani we haddese irampe, tapi de' namagaga pakkoli. Ya, aga naseng Nabitta, makkeda Nabitta, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pammase, naiyaro naseng egana tau de' napedulikan ya. Maghbunun bihinna katsirun minan nas. Manusia itu terlena kebanyakan terkait dengan dua nikmat yang besar itu yang diberikan oleh Allah. Tiga hal. As-sihhatu, kesehatannya, wal faraghu, kesempatannya. Engka tau magello kesehatanna, de' sigaga kesempatanna naseng. Itu najaji. Sebaliknya, engka tau engka kesempatanna, tapi de' sigaga sehat. Iyana makkeda anre gurutta to panrita. Kesehatan itu dibutuhkan oleh manusia kapan saja, dalam kondisi apa saja, dan di mana saja. Idi ko loki makkasiwiang, de' diulle makkasiwiang magello sukku narekko de' to sehat. Makkeda saya, alhamdulillah, saya nikmati betul ibadahku selama ini, ibadah salatku. Tapi malasaki, urasa-rasa de' nasukku. Ya, jadi manusia itu hanya bisa melaksanakan ibadah dengan sempurna kalau dia sehat. Ko de' sehat, ibadah-ibadah tapi makkutu-makkutu. Makkutomani tu. Ya, makkutomani tu. Ya. Kata ibadah, ya, yang penting pura ya. Assalamualaikum, assalamualaikum, pura. Berarti de'na nasukku ladde, pakkita mata melo dipake mita, tapi ko iya cara, leng-leng, ko dimasuk banyak barang, tapi kan itu lah salah. Ya, tapi seandainya ro sehat, ko dijadi. Ya, tidak mungkin leng-leng masuk banyak. Pak, ko engka to masuk banyak leng-leng na malah, malah. Ada yang tentu itu nasi banyak. Ya, malah. Iya. Apapun yang kita lakukan, kalau kita tidak sehat, tidak mungkin kita bisa menyempurnakan itu dengan baik. Idi gurue mappagguruki ko di sikolae. Ya, de' nulle mappaguru dengan cara yang baik kalau kita tidak sehat. Maka mapeddi wettatta lokaki mappaguru, tidak fokus. Mapeddi ulutta mappagguruki, tidak fokus. Ya. Pokoknya ko de' to sehat, kadang kita tidak bisa mengajar dengan baik. Sehat ki lagi, kadang de' yulle mappaguru dengan baik. Apalagi boleh bilang, apapun itu. Iya. Nah, itu orang masalah ini memangnya, kadang ini tauwe ya topa na mompo maneng iyaro aga senna semangat narekko malasani. Engka to malasa nampa, malasani nampa melo makkoe, wah, lokasi makkoe, tapi pekko cara malasaki itu. Ada orang itu nanti semangat mau beribadah, mau ini, mau itu, macam-macam ketika dia sudah sakit. Ya, irampe mani bawa ko makkero, Pak. De'na diulle. Pak, mutoi lagi aleta melo diwe, de' to diulle. Boro-boro melakukan banyak hal. Makanya kesehatan ini yang perlu banget. Itulah sebabnya kata ulama, makanya gurutta to panrita, yaitu kesehatannya pada naseng laona mahkotae, yang ke dipasang ko diase ulunna to sehat e, tetapi de'gaga mulle mita iyaro mahkotana sangadinna to malasai di bawah. Ya, jadi mahkota kesehatan diibaratkan seperti mahkota yang dipasangkan di atas kepala orang yang sehat, tapi mahkota yang dipasangkan di atas kepala orang yang sehat tidak akan pernah ada yang mampu melihatnya kecuali orang-orang yang sakit. Iko di sehat mopi, itu batu gaga seddi, makalallai. Tapi ko to malasana, mega itu makalallai. Pannawa-nawa ni makkeda itu, nami itu makkuai, jakkamma, jakkamma, imo perlu mancaji lasa. Imo perlu pikiranna ro, simata jakkamma. Itu apa? Makko-makko, iyaro napikkiri, iyaro lettu Ramadan, rasa maneng. Alhamdulillah, idi tomatoa malebbiki maneng ri laleng masigi, alhamdulillah, tak sehat-sehat maneng. Itulah yang kita mintakan kepada Allah. Al-Quran, kesempatan ini, ya, kita juga memang harus mampu mengatur waktu, kesempatan. Mesti ada kesempatan yang luang antara diri kita dengan Allah. Egana kesempatan nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Berapa kita gunakan untuk ibadah kita dengan Allah? Berapa kita gunakan untuk urusan dunia kita, untuk keluarga kita, dan seterusnya. Bagi-bagi. Iya, ibagi-bagi ya, Bu. Supaya bettuanna, ya, kita bisa menjalani hidup ini sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Allah dari kita. Makkeda gurutta Imam Ibnu Qayyim, ya, wengka tau melo dipasagenang ri Puang Allah Ta'ala, apapun itu, makkeda gurutta Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, "Kun ma yuriduhu Allahu minka, yakunullahu laka fauqa ma turid." Pigau'i anu napuelo'e Puang Allah Ta'ala pole ri iko, pasti nawarekko mega pasiha daripada iya mennauwe. Naulle milloki ri Puang Allah Ta'ala ceddi, tapi nawarekki tellu, nasaba magai, inaro denre ipatunru'i watakkaleta lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir, tomatoa malebbiki. Iyaro tingkatan-tingkatan kesyukuran manusia dalam hidup ini ternyata ada juga tiga kata para guru kita. Makkeda panritata, tingkatanna yasengnge syukur engka tellu. Ko denre iyaro engka tellu bentuk syukur, iyanaritu syukuruki nasaba ati, syukuruki nasaba lilata, syukuruki nasaba lanro aleta. Nah, tingkatan-tingkatan kesyukuran itu juga ternyata ada tiga. Ada orang bersyukur kepada Allah ketika dia mendapatkan kesenangan. Makkeda sukkuru'i nasaba iyarengngi pappenyameng ri Puang Allah Ta'ala. Sukkuruka nasaba menre dalle, alhamdulillah. Alhamdulillah, sukkuru to senna iyaro. Jadi setiap dia mendapatkan kesenangan, terima kasih Allah, Engkau telah memberikan rezeki pada hamba-Mu ini. Syukur dia. Engka to tau sukkuru, nasaba ritana, ketika dia diuji dan dicoba oleh Allah, iya topa si nasukkuru ko masussai. Lettui to makkoe. Nakko yalengngi anyameng-nyameng ri Puang Allah Ta'ala biasa-biasa. Tapi ketika dia diuji oleh Allah, ada musibah yang kena terjadi pada dirinya, dia bersyukur kepada Allah. Maka toi. Pak, memang tu siaga egana tau. Ya, ini perjalanan manusia tergantung. Engka tau, iya mani natalinga, pura mani misalnya nakenna cobaan. Ya, tada pongeng contoh bawang iya tomatoa malebbiki, selesai malebbiki. Engka tau, ya, lebih jadi pura lokka tasi'e. Matanre bombangngi, tengnga benni, bosi-bosi, petakape, labu iyaro kappalae natonangi. Nangi-nangi ko tasi'e siuminggu, siuleng, tapi pasalamai Puang Allah Ta'ala lettu ko di pottanangnge, akkoniro makkitu pada ya. Ya Allah, terima kasih, tobat. Nah, itu cobaan dan dia mampu mensyukuri. Ada orang seperti itu. Kalau dalam bahasa Al-Quran, lettosi engka tau nagambarkan Puang Allah Ta'ala ri lalenna Qurangnge, lokkai mattasi, masessai ri lalenna perjalanan di tengah tasi, pettakapui, laku pinna. Gellorongngi, betti wae matanna kasi Puangnge, tapassalamaka kasi lettu ko ripottanangnge, toba pa matu. Ipassalamai lettu to ko ripottanangnge nallupai. Nallupai. Ya, Bu Haji? Baiklah semuanya. Kurang kini magai. Kurang kita lagu di. Masya Allah. Minta kita tengah ada sini. Siaga suri. Wah, tette siajaru. Siasubujuru. Wah, minta siasu. Apalagi ku tengnga tasi mi kuku wiri-wiri, jadi itu apa kan? Gora-gora mungkin mi kamu minta ku tengnga tasi, Muhammad. Ai, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi ada orang itu mensyukuri, dia menjadi hamba yang bersyukur disebabkan karena ada ujian yang pernah ditimpakan oleh Allah atas dirinya. Jadi itu syukur. Ayat terakhir. Ada orang itu bertaubat, bukan bersyukur kepada Allah, bukan karena diberikan kesenangan oleh Allah padanya, bukan karena dia ditimpakan musibah atas dirinya, tapi dia selalu bersyukur kepada Allah karena yang dia lihat kalau Allah yang memberikan kepadanya sesuatu itu. Jadi, de' itu pabberena Puang Allah Ta'ala makkeda, ko mega-mega syukurka, ko cedde aja na loro, de'. Dia selalu melihat bahwa apa yang dia butuhkan, yang memberikan adalah Allah, bukan yang lain, makanya dia bersyukur. Inilah katanya tingkat kesyukuran yang paling tinggi kata ulama kita. Iyanaritu kaminang matanre levelna, iyanaritu tau simata sukkuru'e ri Puang Allah Ta'ala, tania pabberena naita makkeda maega cedde, naiyakia ro simata naita makkeda Puang Allah Ta'ala parengnga. De' urusu cedde togi, mega togi, maga togi, maga togi. Selalu dia yakin bahwa ini semuanya datang dari Allah untuk saya. Dia bersyukur. Itulah tingkatan syukur yang paling tinggi. Mudah-mudahan tomatoa malebbiki pada malampe sugai, pada nawerengngi kesempatan, kesehatan Puang Allah Ta'ala. Malampe sugai, sehatki, na narettoki abbatter Puang Allah Ta'ala, istiqamahki. Ya, ini rillau Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan sehingga apa yang bisa kita lakukan, ya, insya Allah akan lebih banyak, ya, ipaddupai, ya, ibadai, ipaddupa toi jama-jamang linoe. Iyana kapangnge menjadi materi kita pada kesempatan ini, insya Allah. Mudah-mudahan napabarakkakengngi Puang Allah Ta'ala. Tamani untuk Mabbani terkecuali. Ya, siapa tahu kan melo pada senna makkomen.